Үтүө күнүнэн буолсун! Күндү Саха сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, спорду тыктааччылар, ол курдук оттон биһиги Таатта улууһун кииниттэн Ытык Күөлтэн Дьабылларын Федосеев аатынан сырдык улуус спортивнай дыбарыастан эһиэхэ быһа биэриигэ таххабыт. Ол курдук манна хапсаҕайга федерация кубога ыытыла турар. Эһигин тэбигин бүгүн спортивнай журналист уонна Саха Республикатын биир бастыҥ спортивнай журналиһа, ону таһынан Спорт Якутия хаһыат сүрүн редактора Александр Посельскай. Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн хапсаҕай Саха сирин Федерациятын Кубога түмүктэнэрэ чугаһаата. Икки хапсыы хаалла дии. Онно билин тон үһүс миэстэни бу дьаһыы бастатан турантан Мэҥэ Хаҥалас уонна Дьокуускай куорат, онтон Таатта уонна Нам улууһа. Бу мэҥэлэри көрөҕүт Александр Петицын 70 килоҕа кистэр Көтөртө Оох, Петр Барашков Аҕыһон, Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас Чыамайгыттан икки тустуу маастара Федор Охлопков, Айаал Лыткин, Уйусхан Жирков, Николай Сивцев, Николай Сивцев, Софрон Софронов, Юрий Скрябин уонна Игнатий Прохоров да тахханнар уолта кэккэлэһэ турдулар. Билим буоллар дьэ илиилэрин тутуһаллар оннуттан ытыктабыллаах аҕам хаста бүтэрэннэр хапсыһыыны саҕалыахтара. Дьэрэ, билигин абытай киирсии буолуоҕа, эмиэ санаабар тэҥ хоҕус эмиэ киирсии маннаттан Александрдыын эмиэ ааҕан көрдүбүт. Ол эрэн дөкүмүөҥҥэ арыы арыы чорбойортон мээ хаҥас буол. Дьэ. Онтон картык түмүктэри билиһиннэрэр булаха уопсай түмүккэ дьэ бу бэһис миэстэ Сунтаар улууһун хапсаҕайдьыттара таҕыстылар. Алтыс миэстэҕэ Чурапчы оройуона, сэттис миэстэҕэ Ньурба уонна ахсыс миэстэҕэ дьэ соһуччу Үөһээ Бүлүү хамаандата дьэ кубогы аҕалан бараннар. Оннук дьара уолтар таҕыстылар. Киси саҕаланар. Дьэ хапсыһыы барда. Ол курдук оттон 60 киллээх аҕам хаса ытыктабыллаах бэтэрээннэр ортолоро таҕыстылар Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас уонна Александр Корякин Дьокуускай куорат. То Сергей Хастаев манна икки кыайыылаах биир хотуруулаах сылдьар, олус сүүрдүк таһымнаахтык хапсаҕайы көрдөрө сылдьар. Кини бэйэтэ оттон гировой спортка дьэ күүскэ гиирэлиир уол. Онно билим хапсаҕайдаһан тустууга Афанасий Борисов биһиги оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүрүн тренерэ билигин оттон уолу бэлэмнээн аҕалла. Онуттан мин көрдөхпө олох үчүгэйдик буспут-хаппыт үчүгэй иҥиир ситии уол дьэ хапсаҕайынан туннаатык эрчиллэн бэртээхэй киисэлэри көрдөртүү сылдьар. Онуттан утарсааччыта Александр Корякин Дьокуускай куорат оттон Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ олох эдэр бэтэрээн буолар кини 1980 сыллаах утарсааччыта Сергей Хастаев биир сыл аҕа. Дьэ өр кэмнэргэ бу Мэҥэ Хаҥаластартан федерация кубогын түөттэ обуруччу кыайаллар, хаста даҕаны финаллыыллар. Оннуттан өр кэм кэнниттэн дьэ бу медаль иһин туста сылдьаллара биһигини барыбытын үөрдэр. Дьэ, оннук. Атын санатар өйөпулахына ветераннарга 5 хапсыһыы буолар, онтон эр дьоҥҥо 6, уопсайа 11. Онон быраабыла үрдээх судургу. Ким элбэхтэ элбэх кыайыылаах, ол кыайан тахсар. Онно дьэ киирсии салҕанар. Маннаттан бу Мэҥэ Хаҥалас уонна Дьокуускай куорат киирсиилэригэр хааман биир интэриэһинэй киирсиинэн буолуоҕа 15 килоҕа кыратык биһи афишурдаатахпытына табыллар. Ол курдук Софрон Софронов уонна Олег Чернов хапсыһыылара механавар сытыытык интэриэһинэйдик барыан сөп. Оннуттан атын да киирсиилэр манна элбэхтэр. Ол курдук бу киирсии кэнниттэн Александр Птицын уонна Захар Дьячковскай тахсыахтара. Үчүгэй хапсыһыы күтүллэр. Хастаев биир нолох саанынан хапсыһыыны баһан иһэр. Марин тобу Александр Корякины көрдөххө олох быстан хааларыта. Бүтэһик күнлэргэ оокка да Хастаев үчүгэй баадыгылан баран дии куоттаран кэбистэ. Бу ыйааһыҥҥа оттон Мэҥэ Хаҥаластарга бу Захар Дьячковский ардыгар бэйэтин улууһун туһуттан киирсээччи. Ону таһынан Анатолий Ольцев диэн Уус Алдантан улахан тренер кэлэн эмиэ Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии сылдьыбыта. Онно кини эмиэ бу ыйааһыҥҥа элбэхтик киирсэн турааччы. Оннуттан Евсей диэн уол эмиэ бэккэ киирсээччи ветераннар ортолоругар Тэчи курдук. Оо, дьэ билигин Александр Корякин тутуһар, кини билигин дьэ ыга сылдьар, хотторон иһэр буоларын быһыытынан оттон биллэрин курдук кини үлэлии сатыахтаах, кини ыга сатыахтаах, ол эрэн Александр Хастай, Сергей Хастаев кини гиревик буолан этэ-сиинэ олох тобус толору чиҥ буолуохтаах, оннуттан мин санаабар кини күүһүнэн-уоҕунан баайтарбата буола. Бу. Эрэ, биримэ бүтэн эрэр. 35 секунда хаалла. 30 секунда хаалла. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Сергей Хастаев туһатыгар доҕоттор. Дэрэмээх хаҥастар уонна Дьокуускай куораттар манна өрөөн-чөрөөн олох күүскэ ыалдьа олороллоро буолуо. Дэрэ тутуһуу буолла. Иккиэн хонно хөлөсүйтэ мантан дьэ аҕыйах секунда хаалбын гына бырахсыы буола сатыыра буолуо. Ой, Афанасий Борисов балай эмэ үчүгэй Уол бастакы оскуоланы Мэҥэ Хаҥалас Манчаары сэннэригэр аҕалла. Ахсаан 1-0-га Сергей Хастаев тоһутугар. Онон дьэ Мэҥэ Хаҥаластар 1-0 ахсаанынан Дьокуускай куораттан чорбойдулар. Онон дьэ Сергей Хастаев бу кини маннык таххан киисэ дьара бу Афанасий Борисов үлэтэйэн ааҕыстык этиэххэ наада. Дьэрэ хапсыга таххаллар били Мэҥэ Хаҥалас представителлэрэ олорунтан биир бу Захар Дьячковскай Дьокуускай куораттан тустубута бытаннаата, Дьокуускай куорат аатын чиэһин өлбөхтө көмүскээтэ. Кини билин күөх муунтан тахсар уонна кини утары таҕыста. Дьээмээх хаҥаста биир хаамый ортолох инникигэ эрэнэр оннуттан бу хаамый оттон тумус туттубут Александр Птицын норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара оннуттан Россия чемпионатын бэһис миэстэлээҕэ. Онда Ааска Александр Контоевтын баран иһэммит кэпсэтэбит. Онтон Александр Контоев этэр ынырык удобнай оһох киһи Александр Птицын диир. Онно үһүс миэстэ киирсибиттэр эбит икки биэс сыллаахха. Птицын эмиэ хотурутуох иһэр бу Кубок Федерации үс хапсыһыы үһүннэрин суллаттаан ол курдук бу Тааттаны кытта киирсиигэ дьэ Николай Иванову охторон илиитин баайан бэйэтин коронной баһын оҥорон Жо Байден иһитистэ. Александр Птицынтан оҕурдаҕыттан хара спортивный лицейгэ чочуллан, халхыы бу сахаятын сирин ылбатта көмүскээн, норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара буолар диэн толлухан ситиһии аһаныбын ок тэбэн көрөр. Ол эрэн Захар Дьячковскай эмиэ олох улахан тустуу оскуолатын ааспыт киһи. Манна то саастарын ылан этэр буоллахпытына Александр Птицын убайыттан Захартан уон сыл балыс. Ол када Захар Дьячковскай дьэдьэ бэйэтин утары атахтааһыннарын оҥоро сатыыр. Ол эрэн онтон Александр бардын олус үчүгэй контроллуу сылдьар. Александр Птицын дьэ көрүөххэ биир нол ахсаана Александр Птицын хапсайыны баһайа тутан иһэр билиҥҥи туругуна. Олус оттон бу бээһэ уонна бүгүн наһаа интэриэһинэй ыһылаах-хаһылаах драматичнай саҥа ааттары таһаарда. Оннуттан Бииртэн биир үчүгэй киисилэри көрдөрдө бу бүгүҥҥү күрэхтэһиибит Федерация Кубога олус үчүгэй таһаарыылаах, таххыылаах күрэхтэһии буола турар. Онтон манна дьиэлээх хаһаайыттар финалга тахханнар дьэ бэйэлэрин биир дойдулаахтарын үөртүлэр. Таатта Ытык Күөлэ дьэ олус тымныы, тыйыс тымныы сир эбит. Онтон бары бэлиэтии эттилэр. Спортсменнар даҕаны, Александр даҕаны бэйэни туох дьанаатын халлаан туруга. Дьэ, тымныы бит онтон манна Илин эҥэр улууһугар оттон дьэ улуустарыгар эмиэ ханнары авария буолбут диэн баар уот бара сылдьыбыта эмиэ кэккэ техническэй туохтар ыарахаттар көрсө ырыттыбыт. Билигин даҕаны оттон уот баран турар. Уот баран турар бу генераторынан уот уот кэлэн турар. Таатта улууһун салайар бас билэр дьоннор оттон генератор түггэ холугарды була хоннор. Бу өссө биир баала Александр Птицыҥҥа ахсаан икки нолга буолла. Генератор холбоон бу интернеппытын аҕалаан уот сырдыгы биэрэн оттон түггэ оҥостук кыһалҕаны баһылаан үчүгэй баадык орун оннун булла. Онуттан этэҥҥэ буоллаҕына биһи быстыбакка көрдөрө сатыахпыт. Бэйэтин киэнинэн Птицын инник атахтатан баран тустааччы, ону бары бэркэ билэбит. Онон Александр Птицыны кыайыытын эҕэрдэлиибит. Ахсаан 2-0-га Мэҥэ Хаҥалас туһатыгар. Хоруйан да атахтаппыт буолуон сөп диэн манна сабаҕалаан этиэххэ. Оннук буолуон сөп аха. Бэһэл санны кылыйы миэ томаны бэтилер да батта. Ол эрэн толук шөдүг оҥордо дьэ. Дьэрэ билигин хапсыһа киирдилэр Петр Барашков, Мэҥэ Хаҥалас 1911 сыллаах төрүөх уонна кини утары Василий Уйгуров Манчаары оонньууларын буруолуу сылдьар 70 килэ кыайыылааҕа. Ол эрэн манна 70 килэ буолбатах, манна 90 килэ. Петр Барашков бүгүн олохсуллубакка сылдьар утарсааччыларын икки киһини кыайда. Уоннаттан Онотон киһини көрөбүт. Бүгүн оттон Михаил Дедюкиҥҥа кыл мүччү биир нуоксаанынан сабыртарда Петр Барашков. Василий Егоров хотор өлүктэ манна. Василий Егоров кыйтырылаах. Биир кыйтырылаах этэ. Арба. Чурапчы бөҕө. Арый туох оҕус, эме көтө оҕус балаһынньаҕа олбута. Уонна Максим Шкулеву наһаа үчүгэй бүгүн Дьиннээх хапсаҕай албаһынан сулларда. Дьэ, Петр Барашков бастакы мүнүүттэн күүскэ үлэлээн эрэр. Бастакы баалы Бээтин ыйааһына, уонна тобу ыйааһыҥҥа биһи Мэҥэ Хаҥаластан өр кэмнэргэ Михаил Тихонов дьэ көмүскээбитэ олус үчүгдүк ситиһиилээхтик көмүскүү көмүскүүр этэ улуу тустукпут. Онуттан. Михаил Тихонов оннугар билиннибит Петр Барашков кэллэ. Петр Барашков бэйэтин кэнниттэн Иван Сильвестрова хаалларда уонна Михаил Тихоновы. Ити уолтакка бүттэр олар манна эмиэ үчүгэй хапсыгын эмиэ көрдөрөллөр. Бутта Александр. Оннук баа буолла дии. Онон дьэ Петр Барашков билигин Мэҥэ Хаҥаласка бастакы нүмерин буоларын олох аһаҕастык көрдөрө сылдьар. Уонна билигин бу Манчаары оонньууларын буруолу сылдьар кыайыылааҕын Василий Уйгуровы биир нолох саанынан утарсааччытын баһыйа тутан иһэр. Дьэ Петр Барашков киирэр да киирэр. Ыгардыгар наарытан олох бастакы нүмерин үллүү сылдьар эт хаан өттүнэн олох олус хайдылаах киһи буолар бу туруору күүһэ элбэх уот бараары гынна буолаа маннаттан хайда эрэ дьиримниир биһиги сырдыкпыт дьиримниир бу уот уопут барда онтон көрөөччүлэр арый экраҥҥыт хараҥа буоллаҕына улаханнык кыһаныман Оокко да Василий Гуров дьэ бээтин албастарын оҥортулаан эрэр биир нолга билиҥҥи туругуна Оо, Петр Барашка быгардыгар олох илиитин чобаатык баайа хырытта. Биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэ хаалла. Билигин Василий Уйгуров Василий Уйгуров дьэ билигин хайдах балаһынтан тахарын көрүөххэйиҥ. Оттон дьэ Петр Барашков хайдах курдук киирсэн дьэ бу бэйин сүгүнүнү түмүктүүрүн көрөбүт. Оннуттан кини механавар Петр Барашков утарсааччыларын элбэхтэ сулларын кыайааччы. Онон дьэ билигин араас уларсыы болара буолла иккиттэн биирдэстэрэ. Петр Барашков олох куоппакка сылдьар. Бу атака киирэр. Дьэрэ. Василий Уйгуров! Василий Уйгуров көрөн кэбиһин класс Манчаары чемпиона хайдах курдук хамсаммытын көрдүбүт. Дьэ даҕаны чахчы күүстээх улахан хамсааччытын өссө көрдөрдө. Игинэн оо Петр Барашков атака кииритэ олох үчүгэй буолла. Адьаха кыһыйда Петр Барашков хэрээ хараҕын оттон олорутун көрдүгүт. Уоттар убайдар олох бэккэ кииристилэр. 2-1 ахсаанынан дьэ мэҥэлэр чорбоон иһэллэр. Онон дьэ Василий Гуров куораттарга бастакы кыайын аҕалла. Олох ыарахан балаһынтан таҕыста дии. Бу. Атахтатан туран Оу, олох кырдьык даҕаны кылбар кыайыны ситистэ Василий Уйгуров. Онон дьэ биһи Василий Уйгуровы кыайыытынан өссө төгүл эҕэрдэлиэххэ, онтон тоһоҕолоон этиэххэ, Дьокуускай куораттарга дьэ бу наадалаах очкону хамаанда туһугар 80 килоатаххан бэтили сылдьар. Ото бу бэлиэтээн көрбүт булахатына бүтэһик икки хапсыһыы дьэ атахтатан тураннар кыайыыны ситистилэр. Онон дьэ атахтаатын эрэ кыайаҕын диэн буолбатах. Иннэ хапсаҕайга утары албастар дьэ элбэхтэр. Дьэрэбилин көбүгө тахан хапсыахтара Сергей Захаров Маахамас икки тустуу маастара, Манчаары призера, республика призера уонна кини утары тахсыаҕа Станислав Афанасьев. Манчаары оонньууларын үс төгүллээх Манчаары оонньууларын чемпиона республика үс төгүллээх кыайыылааҕа. Опыт эмиэ хаттаан кэллэ. Таблону билин холбуохтара. Онтон тоҕун киилэлээх бэтэрээннэр тахсыахтара. Оннук. Ахсаан 1-2-ге счет рабочий диэхэ да. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын туһугар. Дьэ көрөрбүт курдук Михаил Михайлович Соров Тааттаҕа баһылыга Николай Николаевич Румянцев Хапсаҕай Федерациятын президенэ олороллор ортолоругар, оннуттан кытыыларыгар бу Уйбаан Наконечников Чурапчы Хапсаҕайга Чурапчы улууһун Хапсаҕайга халайааччыта оннуттан спорт комитет эмиэ спорт комитет оннуттан Андрей Кузьмин Нам улууһун Хапсаҕайга федерациятын президенэ. Дьэ бу киисини көрүөххэйиҥ. Станислав Афанасьев дьэ бүгүн арыллан туһунна Буруолу уһуддьар үрүҥ көмүс призеру Манчаарын Ларын Намтан тустар бөҕөһү кыайда. Онуота билигин хамаандатыгар дьэ наадалаах очкону аҕалаары манна дьэ билигин убай мөхсөн опытынан киирсэн көрөр бу эрийэ тардан көрдө. Оттон Сергей Захаров улахан класстаах тустуук, улахан класстаах хапсаҕайдьыт буолар. МВД бирииһин кыайыылааҕа Чыамайгыттан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас иһимиэнтэн эмиэ убайдаатар убайбыт. Дьэ хоннох анныгар уган киһитин күрдьэ сылдьар, ыга сылдьар бастакы нүөмэринэн үлэлиир. Ол Ханастаас дьэрэ кебир ортото сылдьар, төһө да оттон арый лаппа сааһынан аҕа буоллар бэлэмнээн такыы куота эмиэ билин тус хапсаҕайга билбэтэ диэн суох, бэйэтэ эмиэ тренер буолар. Станислав оттон тугура эмиэ бэлэмниэ дьэ буолта. Сохсотун иитэн баран дьэ буолта. Онон дьэ көрөбүт, интириэһиргиибит, салҕанар. Тоҕуһуҥ киилэҕэ оттон Эриһиртаан дьэттэн эрдэ бу Кубок Федерация буолуон иннинэ оннотон тоҕуһуҥҥа ким баары диэбит диэбиппэр это киһи көрдүүһүдьэбит киһи көрдүүһүдьэбит дьэ булбатахпына бэйэм тахсарым буолуо диэн оннотон бэйэтэ бу кэлэн үрдээх ситиһиилээхтик. Хапсыһа дьэр. Оннук. Хыл нахсынтан Станислав быйыл дьэ бүтэһикпин кииристим диэн эппитэ. 4-5 сыл буолла. Уонна убайбыт биһиэхэ холобур буола киһи күн бүгүҥҥээҥи диэри таххан бу кибергэ хапсаһа дьара оннуттан эдэр уолтары кыайталыыра элбэҕи этэр оннуттан кини үрдүк класстаах хапсаадьытын туоһулуур. Дэрэ көрөбүт оттон билигин Сергей Захаров үлэлиир Чыымайкы уола олох наарыга сылдьар биир нуох саанынан билиҥҥи туругунан кини хапсыһыыны хотон иилээн-саҕалаан кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэрэ бэһин бэс секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан Сергей Захаров биир нолох саанынан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Дэрхэ киси салҕанар. 35 секунда хаалла. Оттон Станислав Афанасьев бу балаһыанньа тугар токуйдуон наада билигин. Кини то маннык балаһыанньаҕа олох элбэхтэ. Ууга хаарга киирэ сылдьыбыт киһи билин буоллар да көрүөхпүт. Кини мастерствотун, кини кыайыыга дьулуурун. Онтон дьэ Сергей Захаров ыксаабакка, ыгылыйбакка бу маннык кыайан иһэр хапсыһыыны тиһэҕэр диэри тириэрдиэн наада. Уонна оттон кыайыылаах очкону бэйэтин төрөөбүт улууһугар аҕалыан наада. Манчаары оонньууларын боруонса призера буолар. Өссө биир санаатын аһарабын быйылгы 5 секунда хаалла. Время. Время буолла. Көрөбү курдук Сергей Захаров ахсааны биир нолга оҥорон, мээн хаҥастарга үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Инньэ гынан дьэ биһиги Сергей Захаровы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэрэ билигин интэриэһинэй киси. Дьэрэ билигин интэриэһинэй киси буолуоҕа. Ол курдук оттон Федор Охлопков кыһыл муннук Мээн Хаҥалас 1996 Азия оҕолорун призера буолар. Уонна кини утары таҕыста дьэ Василий Винокуров Дьокуускай куорат. Дьэ манна Федор Охлопков оттон үстэ субуруччу эрэтинэн кыл мүччү дьэ хоттортоото 1-0 1-0 1-0 1-1 1-0 1-0 кыайтарда. Онон да билигин бу Василий Винокуровы хада киисэрин көрүөххэ. Дьокуускай куоратыттан хапсааччыта Василий Винокуров эмиэ балай эмэ уопутурда, республика призера буола сырытта. Бүгүн оттон Александр Румиҥҥа хоттору хомолтотун биллэ. Оннуттан бу иннинэ кини иккитэ утарсааччыларын баһыйан туппута. Бу Дьокуускай куораттар бээлэрин хамаандаларыгар, бээлэрин бөлөхтөрүгэр Чурапчыны кыайаллар, Сунтаары хотоллор уонна Намҥа хоттору хомолтотун билэллэр. Манан Александр этин харбын курдук уопсай түмүк эмиэ таҕыста. Ол курдук оттон ахсыс миэстэни Үөһээ Бүлүүлэр ылылар. Олус соһуччу диэн этиэххэ наада. Оттон киһи хайдах итэҕэйбэт курдук. Онтон дьэ Ньурбалар Сэттискэ. Сэттискэ Сунтаар уонна бэһискэ Чурапчы. Чурапчы алтыс, Сунтаар бэһис. Алтыс Чурапчы, Сунтаар бэһис. Расты гынан, оттон бу уопсай ааҕынан оҥордулар, манна сэттис бэһис миэстэни былдьаһыннарбатылар. Нигынан Антон көрөбүт курдук Сунтаар бэһис, Чурапчы алтыс. Бу командалар оттон маннык этиэххэ наада буолла. Холобур, бу Ньурба сэттис буолбута хоттору Үөһээ Бүлүү ахсыс буолбута. Оттон Үөһээ Бүлүүргэ, конечно, туохпут да. Ол гынан баран дьэ бу республика улуустарыттан барытыттан 32 команда. 32. 32 улуустан буолла. 32 командаттан бу маннык тахсар. Ол иһин дьэ куһаҕаны көрдөрүү. Онно Дьэрэ хапсыһыыбыт салҕанар, киирсии барар. Федор Охлопков тэбэн көрөр. Тохтоһоох. 0-1 ахсаанынан Василий Винокуров билигин хапсыһыыны иилээн-саҕалаан кыайан-хотон иһэр. Билигин дэ Федул уойбут Федор Охлопков тугу эрэ хамсаныан наада, тугу эрэ үлэлиэн наада. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ок, дьэ хамсанан көрө тохтоһуох. 35 секунда хаалла. Федор Хлопков дьэ хамсаныан наада. Оттон бу иннинэ ыарахан ыйааһыннаахтарга Федерация Кубогар Мэҥэ Хаҥалас улууһун аҕам хаҥас ытыктабыллаах ветераннарга Михаил Кулаников көмүскүү дьута. Павловскайтан ол иннинэ эмэ Павловскай уола Алексей Старостин Саха Республикатын спордун маастара, икки тустуу маастара. Онон билигин бу Федор Охлопков кэллэ. Поколение оттон сыыйа-баайа кыры-кыралаан олорон иһэр. Хамсыыр. Онно бу Федор Охлопков ото эдэр киһи, кини эдэр бэтэрээн, кыһыммыттан киирсэ эдэр уол. Оо, катахтаан көрөр дьэ. Сотору кэминэн оттон эһиил, онтон эһиил эмэ бу уол киирсэрэ буолуо. Оо, Василий Винокуров. Атаҕын туттар. Василий Винокуров эҕэрдэлиэххэйиҥ. Дьэрэ хапсыы саҕаланар. Бэһин хэттэ кииллээх эр дьоннор, эр дьоннорго киирдибит. Айаал Лыткин уонна дьэ Хигинитер Айсен Алексеев. Дьэ киисини хапсыһыны көрүөххэ. Бу хапсыһыы хайда буоларын Айаал Лыткин дьэ Хоттору хомолтун билбэккэ үстэ кисэн үстэ барыларын кыйын сылдьар. Сылдьар кырыгабай хапсыһыылары көдөрө сылдьар барыта тонохтортон кыйталата. Төбө хэнти килэҕэ биир хаам истэбилинэ онотон күстэх хапсааччытахпын сыспа булаппыт. Айсен Алексеев оттон барыларар хомойох иһин хоттору хомолтонун билэ сылдьар аны кыйа илик оноту билин эдэр уол хадда киисэрин көрүөххэ маҕа билин тугура тукунан да кылпулун сөп аялы тинтоннар кими сылдьар күрдьэ сылдьар ахсаан билиҥҥи туругунан нул-нулга онтон не уопсай ахсааммыт икки-үскэ мэҥэлэр инники көҥө таҕыстылар. Дөрө худья кимиэхэ билин баал биэрэрин көрүөхпүт. Покаттан. Айсен Алексеев атаха кирин көрөр тохтоох. Свисток буолла. Дьөрө Аял Лыткинга биир баал биэрдилэр. Онон дьэкини кыйын Онно. Ахсаан дьэ биир нолга Айаал Лыткин оттон республика кыайыылааҕа буолар Томпоҕо ыытыллыбыт республика чемпионатыгар онно дьэ Хаандыгаҕа Айаал Лыткин тэннээҕин булбатаҕа, утарсааччыларын барыларын сууллартаабыта. Хаҥалас хапсаҕайын хас да төгүллээх призера, онтон улахан кылаастаах хапсаҕайдьыт. Бары билэбит кини атахтатан баран хада тустарын, бары билэбит кини төһө бросковайын. Бу атахха киирэр, ону билэн дьэ көбөр таһыр анньан таһаарар олох. Кыра хаалан баран сылдьар. Хонно хонон өссө тугу Контроллуур. Олон баран сылдьар дьон. Мантан умса да тардыан сөп аяа. Бу умса тардан көрөр. Оо, курна тута атахтаан баран Аяллыкки. Көрөн кэбиһи. Төдикки аяллыккын кыайдаҕан наар инник гынар. Үчүгэй баатык. Онтон неме быйылын көрдүбүт. Оното бу биһинсэтти кирэҕэ мин этиэххэ наада Кубок Федерации бастыҥ чемпиона. Да, бастыҥ Личный зачетка. Личный зачетка бастыҥ буолла. Ол личный зачет конечно, неофициальный болар. Ол да үрдүнэн, ол үрдүнэн Аял Лыткин. Маа халас томтор уола. Олох үчүгэй кыайталаат. Улахан мастер буолан үчүгэй дакаастаата көрдөрдө. Манна 6-15-ка Дьокуускай куораттан киһи суох инни гынан ахсаан 5-2-ге. Мэҥэ Хаҥаластар иккитэ кыайдылар эрэ кинилэр баайа тутуохтара. Дьэ киирсии саҕаланна. Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас, Василий Стручков Дьокуускай куорат. Көрөбүт бу киирсиигэнтэн дьэ Софрон Софронов, Олег Чернов киириэҕэ. Николай Сивцев Тобунина Таатаны уолун кытта киирсэригэр Егор Захаровы кытта хапсыһарыгар олох бүтэһиккэ диэри биллибэккэ турбута. Биир нуо саанынан кыл мүччү хоттору хомолтотун биллэ. Тэбилин кини опыттаах 2009 сыллаахха республика чемпиона буолбут Манчаары оонньууларын кыайыылааҕар республика Аар Дарханаатын хаһааныгар Василий Стручковка таххан хапсыһаайда. Улахан хатарылыыны бара сылдьар эдэр уол. Онутан хапсаҕайы сөбүлээтэҕинэ дьэ мантан та тустара буолуо диэн Онно көрүөхпүт. Үчүгэй эбит. Олох үчүгэй эбит. Отто бу Бүкү төрөтүбайа Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥалас улууһун эмиэ олох элбэхтик көмүскээбитэ. Мэҥэ Хаҥаластан кини республика икки төгүллээх финалиһа буолар Андрей Сивцев. Инньэ гынан бырааттыы убайдар убайдыылар дэ элбэхтэ хапсаҕайынан утумнаахтык эрчиллэллэр буоллар мантан өссө иккиэн биир хамаанда эмиэ киирэттэрин сөп буолар. 65-кэ холобура манна Андрей Сивцев кэлбитэ буоллар эмиэ хас даҕаны киһини элбэх киһини кыайыах отута. Орто убайыттан Дьулус Сивцев билигин тренеринэн үлэлии-хамныы сылдьар. Дьэрэ биир нога Николай Сивцев тоһутугар. Николай Сивцев оттон көҥүл тустууга Дальний Восток финалиһы буоларын бары бэккэйэн билэҕит. Былырын Улаан Удэҕэ ытыллыбыт Россия түһүлгэтигэр, Россия чемпионатыгар көҥүл тустууга тиийэн 70 килэ бээтин кыыһын холоммута. Оннуттан күнтэн күн эбиллэн иһэр киһи этэҥҥэ аһыртаҕына тобуол Сахабыт Республикатын орто ыйааһыннаахтарын инникитэ сылдьар. Дьэ. Ок, тэбэн көрөр тохтоох. Ахсааммыт биир нолга бастакы баалыттан дьэ Николай Сивцевкэ биэрдилэр. Ону билин хайдах көмүскэнэр эбит дуу. Билин Айкалын бааты кэпсэтэн барда. Егор Захарова кытта хоруйан бастакы баалы биэрбитим диир. Оннуттан иккитэ хуллара сыстым диир иннэ. Олох иккитэ почти кэнниэ тахымарамын куоттардым иннэ илиибинэн тута сатаабаккабын атахпынан тэппитим буллар олох. Киим суллуктаа этэ. Онтон кыһыйбыт аҕай. Билигин кыһыгын бартын оттон Василий Стручкову кытта киисэригэр бу таһара сылдьар була. Ол онтон Василий Стручков диэн Василий Стручков Дьааҥы улууһун оттон биир хаамы чаҕылхай эмиэ ыччата буолар. Көҥүл тустууга тустар сылларыгар буол Хаджи Алиевы, Бесик Кудуховы, Саат Апааны, туох баар улахан мировой лидердары барыларын кытта дьэ уҥа-хаҥас тутуспут киһи буолар. Онтон Бесик Кудуховы кытта хаамай бахты тустубут саха. Иһини тиэрди бу Василий Стручков тахан киисэ сылдьар. Имам Аджиевы кыайбытын өйдүүбүн. Иван Ярыгин бириһигэр наһаа сүрдүк бүтэ күндэргэ кэннэ таххан Василий Стручков Имам Аджиев сулуһа тыга сылдьар кэмигэр кыайан турарда. Ахсаан дьэ биир нолга Николай Сивцев туһатыгар. Оба, атака киирэр. Николай Николай Сивцев. Николай Сивцев, дьэ уол оҕото. Уонна бу кыайыытынан кини Мээх Хаҥастарга кыайыыны аҕалла алтсан алта иккигэ. Билиҥҥи туругунан Мээх Хаҥастар дьэ боронсу медаль хаһаайыннарынан буоллулар. Онон дьаҕарлаан кэбиэххэйиҥ. Мээх Хаҥастары уолаттар дьэ олох үчүгдүк ситиһилээхтик кииристилэр. Онон Мээх Хаҥастарга өр кэмнэргэ Федерация Кубогын Медаль кэлбэккэ сылдьыбыта, дьэ, билигин тиийэн кэллэ. Онон дьэ биһи Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторун, Мэҥэ Хаҥалас аҕа баһылыкпытын Николай Прокопьевич Сивцеви бу тренердары, манна үлэлэспит дьоннору барыларын дьэ эҕэрдэлээн кэлиэхэ. Шуба хатыдыры көрдүбүт дьэ. Онно. Дьэ бу үчүгэй киси буола турар. О, дьэ бу центральный хапсыһыы Софрон Софронов кыһыл муннук, Олег Чернов дьэ күөх муннук. Софрон Софронов оттуманна мен олоххо туру хомолтотун билбэккэ сылдьар. Билин аҕаттан Игорь Софроневы кытта көрсө сырыттым. Оннуттан кэпсэттим. Олег Чернов маннык кейсэ, маннык тактиканан киисэрин биллэр этэ диир. Оннуттан финалга Софрон Софроновы кытта киирсэн көрөппүн наһаа бардым. Уол олох эбиллибит аҕай быһалаах диир. Онон дьэ кырдьык Софрон бу убайдарыгар Олегтаах, Игорьдаах таһымнарыгар чугаһаан иһэр эбит. Онон дьэ Мээх Хаҥастарга боронсу медаль аҕалбыт Николай Сивцев Механавортон күрэхтэһии биир открытие да буолла. Оннук. Арыллыыта. Сөбүлэһэбин. Үс, үс кыайыылаах, биир онтон баалынан хотторуулаах буолла дии. Оннук. Онон дьэ билигин Сопрон дьэ Мэҥэ Хаҥалас балыктаах ыччата Софрон Софронов Николай Тарскай бириһигэр бу уолтар эмиэ тусталлара олу бэйбэлэрин кытары Санатабыт оттон республика көҥүл тустууга чемпионата тохсунньу 2022 сыл сэттис ахсыс күннэригэр буолуоҕа. Сэттис ахсыс тохсус күннэри. Тохсус аллараа бэстээххэ. Парус диэн саҥа спорт дыбарыһыгар. Тимир Пинигиҥҥэ ананан тутуллубут спортивнай дыбарыас Олимпийскай оонньуулар кыайыылаахтара Мэҥэ Хаҥалас Хорообутуттан төрүттээх Парус диэн дьэ ааттаммыт олус үчүгэй дьэ туох баар аныгылыы туохха барытыгар эппиэттэһэр зал бу Мэҥэ Хаҥаласка аллараа бэсээххэ тутуллубута дьэ спорпутун өссө күүскэ сайыннарыы ийэммит итэҕэйэбит эрэнэбит Дьэрэ Софрон Софронов отто биир нуохсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр, иилээн саҕалыы, иилии саҕалыы сылдьар. Олег Чернов тутуулара хабыылар тохтатыы суус ынырык. Манна кини билигин хонно ханныгар уган киһитинаарга сылдьар. Билигин дьэ Олег Чернов үлэлээн эрэр. Ол эрэн Софрон Софронов бартын олох Итэҕэтиилээхтик, эрэллээхтик көмүскэнэ сылдьар. Мэҥэ Хаҥаластаргаттан 75 килэ бу Николай Сивцев Манчаары оонньууларын кыайыылааҕын дьэ солбуйан кэллэҕэ дьэ. Константин Власовы. Оннуттан мин санаабар олох достойнодук кииристэ. Оннуттан кырдьык кэлиэхтээх киһи кэлбит эбит. Тренерскэй штаб үлэнэ өссө хайхы тустаахпыт. Оннук. Бэтэрээннэргэ эһиил оттон тоҕуһун килини харыктыыр ытыктабылаах бэтэрээннэргэ Александр Брызгалаптаххара уолу Мэҥэ Хаҥаластан ол дьэ таҕыстаҕына эмиэ тэһинэн киирсилэр биһи көрөрбүт буола. Олег Чернобыга ардыгар Бүтэһик мүнүүтэ барда, 45 секунда хаалла. Дьэ, туох хайдах буоларын көрүөхпүт. Чернобыттан ыгаһаны абытай буолааччы, тулуйар Оннук киһи, буолар. тулуйар киһи тулуйар. Ахсааннаах. Игорь Сапарнеевин курдук оттон адьырҕалар Дьэ, хайыылар булаайа. тэбэн көрөр. О, Сопрон атаак олох кылааһынын лаппа үрдээбит бу. Көрөр олох ыгылыйбат, ыксаабат. Төптөрүтүн өссө бу көбөр тутор турар дьэрэлээхтик. Билин өссө уларар ол Сопрон. Бу, хадда курдук көмүскэнэр. Өрө Уон бүтэһик. күннэх, бу. Олох ыгылыйбат. Софрон Софронов көрөн кэбиһин. О, да! О, бу көрөн кэбиһин. Софрон Софронов. Олег Чернов дьэ олус сүдү. Күдээртэн түһэрдэ. Онон дьэ Софрон Софронова эҕэрдэлиэххэйин. Бу кырдьык таһымынан Игорь Софроневка чугаһаабыт онно республика чемпионатыгар Игордыын дьэ киирсэрин кэтэһэбит. Онотон бу кыйытынан, онотон бэһэ былытан хаабыны бу кыйытынан дьэ кини улахан тугун Улахан заявка ода. Бүгүн Александр кими хулларда Таатта уолу Филипповы. Филипповы. Оо, где? Софрон Софронов дьэ кылбар хамсаларын көрдүбүт. Онон мээ хамастар отрывы өссө улаатыннардылар. Ок, Ньугун Бугулап, Ньугун Марин дэгидде кирататакка үллэн эрэр. Ол эрэн Юрис Киребин манна эмиэ куһаҕан хапсыһыылары көрдөрө сылдьар. Ахсаан билиҥҥи туругунан дьэ икки хаттаҕа. Юрис Киребин дьэ хорообут уола. Ньугус Киребин биги төрөөбүт ини биитэ быраата. Хапсыһа дьэри. Ото бу Ньургун Бугулап Марын диэн араспаанньаны ылла. Кэнники сылларга хардара биһи наар бугул бугул диибит. Онтон чэ Бу араспаанньаны ылан билигин кини туста сылдьар. Биир баал Юрий Скрябиҥҥа. Онтон Ньургун Бугула 6 70 килэ киисэрэ плана, 62 70 килэ киисэрэ плана билигин бу күнү бээтин ыйаһына олох лаппа таххан. Оо, Ньургун Бугула хамсаныыларын оҥортулуур. Ол эрэн Юрий Скрябин олох сүдү көмүскэнэр. Барды контроллуу сылдьар. Ньургун оттон бастакы түһүүлэрин толуйуон наада. Дьарыга арый хитэтэ оһох, оното бу арый ыйааһын эбэн быстан хаалар бүтэһик күннэргэ, бүтэһик мүнүүтэлэргэ. Онто Юрий Скрябин бастакы кимилэрин толуйда даҕаны арааһа баайа тутара буолуо. Дэрэ хапсыһыыбыт салҕанар. Юрий Скрябин биир нуох саанан хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Уонна дьэ билигин кыайар түгэнигэр Мэҥэ Хаҥалас аҕыс иккигэ улахан отрыв оҥорор. Онон кырдьык бу группа смерти буоларын туоһулуур. Бу бастакы А бөлөх, оннуттан үөһэ бүлүлэр онноҕортон Группалары бүтэһик группалары бүтэһик буолла. Оо, Дьөрө, Марина тахтаата уонна уулларан түһэрэр. Ньургун Марын дьэ, олус үрдүк сулларан түһэрдэ, кылбар кыайын илистэ, оннуттан билигин даҕаны Ньургун Марын хамсаныылара бааллар, билигин даҕаны кини уруккута көстөн ылар, оннуттан Ньургун Марины биһиэҕитлээн кэбиһэххэйэн, киниттэн ыраас кылбар кыайын иһитиһэн ахсааны аҕыс үскэ оҥордо. Дьара Игнатий Прохоров кыһыл муннук иһин итиэрмээн хаҥастан киирдэ. Эмиэ олус үчүгэйдик элбэх киһини соһутта. Бу күрэхтэһиигэ ох, Ньургун Бугулов хайдах курдук хамсаммытын көрүөххэ. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй айымньылаах проход оҥорон кыайыыны ситистэ. Бу Игнатий Прохоровы көрөн кэбиһин атах оонньуутун маастара. Ох, хада! Хоно. Атахха киирэр. Оо, ыксаан хаалла. Онно. Никита Хабаров. Никита Хабаров республика быйылгы Боролу сылдьар. Кыайыылааҕа. Оттон манна туох тугу даҕаны быһаарбат хапсыһыы инигинэн уол киирэн ыксаан ыстанан көрдө. Ол эрэн онтон Онто да табыллыбата. Ол эрэн Игнатий Прохоров манна бу биир күн хабын кэннэ хамаандаҕа киирбит киһи диэтэххэ олох үчүгэйдик кииристэ. Онон Игнатий Прохоровы боруонса призер буолбутунан федерация кубогар аҕырлаан кэбиһэхэй. Онотон иннигинэн уопсай ахсаан аҕыс үскэ буолла. Мэҥэ Хаҥаластар бронза медаль ыллылар. Онон били сотору финал буолуоҕа. Финалга тахсан олороллор. Билин бэлэмнэнэ сылдьаллар. Таатталар көбүөр хаһаайыттара уонна кинини утары намнар. Намнар дьэ кубокка чугаһаабыттара ыраатта дии. Онно. Үрдээх күүстээх хамаандалаахтар. Ити хамаанданан 2019 сыллаах эмиэ финаллаабыттара. 18 сыллаах эмиэ финаллаабыттара. Үөһэ Бүлүүнү кытта. Оннук. Онон дьэ намнар уонна таатталар билигин той күрэхтэһии бүтэһик хаамый ыһылаах-ыһылаах кииситэ хаалла. Билигин тобу Александр Петрович хамсанын көрдүбүт. Айаал Лыткин бу прохода баар. Ого. Айаал Лыткин диалог. Николай Сивцев Василий Стручкову кытта сытыы киисилэрин көрөбүт. Бу. О, Стручков менен хаян хаалбыта бити. Ара дьиэн хаалбыта. Судья екі кыратык көрөн ылбыт. Судьяны кытта кэпсэ туран дьэ. Түгүнүгэр тобу Николай Сивцев мүччү туппата. Атаха киирэн тыккыйыы аҕалла Мааҕамаска. Мега Хаҥалас уонна Дьокуускай хамаандалара эҕэрдэлэһэн параадка тахсаллар. Саха Республикатын Дьэрэ киси салҕанар билигин оттон хамаандалар бэйэлэрин наҕараадалаһыахтара уонна оттон билигин сотору кэминэн таатталар киирэттэр. Дьэ, кыайыылаахтар Мээн Хаҥалас Афанасий Борисов салалтатынан кэлэн дьэ Сергей Костаев, Александр Птицын норуоттар икки класстаах спорт маастара Енитер Петр Барашка икки кыайыы икки хотторуу бэһээ бүгүн абытай киисилэри көрдөрдө. Сергей Захаров Манчаары оонньууларын призера икки тустуу маастара бүгүн эмэ наадалаах киисилэри кыайталаата. Айаал Лыткин бүгүн күннээх бэһин бэһэттигилэ чемпиона буолар. Уйусхан Жирков эдэр кэскиллээх тустукпут. Николай Сився бүгүн эмиэ толус үрдүк кииристэ. Убайдарын кыайталаата Софрон Софронов бый да хотуртуох бугар түмүктүүр. Юрий Скрябин, Юрий Скрябин оттон эмиэ манна бэһэ Тихон Иванову кыайан барыларын сөхтөрдө. Онтон Игнатий Прохоров. Игнатий Прохоров Мэхама составыттан дьэ федерация кубогар боронса медали ылла. Онон дьэ уолтары аҕытлаан кэбиэхэ. Уонна дьэ сотору финал. Уонна дьэ сотору финала. Ким кубок Ытык Күөлгэ хаалар эбит дуу, намныыр эбит дуу. Эҥсиэлилиир эбит дуу. Эҥсиэли хочотун диэки айанныыр эбит дуу. Өлүөнэ биэрэги туораан. Дьэ финалбыт кэллэ. Дьэ финал. Билигин финальный хапсыһыылар буолуохтара курдугутун Василий Колесов, Александр Протопопов бастыгынан тахсан хапсыһыахтара. Оннуттан ол кэнниттэн Николай Иванов, Николай Парников, Михаил Дедюкин, Максим Шкулев, Христофор Христофоров, Тимофей Дьяконов, Александр Устинов, Александр Румин. О, диалог барыта даҕаны тэбистэн киирсилэр. Дьэ, хамаандалар таҕыстылар, бастакынан дьатаатталар таҕыстылар. Дьэ, хаһаайыттар үчүгэй баайы спортивнай формалаахтар. Дьэ, эһигинитер бу команда представителя олох үчүгдүк уолтарын таһаартылаан турар. Ол курдук дьэ Николай Иванов бэт харахтыдыгар көрөн кэбиһин. Бу Саха Республикатын 2019 сыллаах бастыҥ хапсаҕайдьыта Михаил Дедюкин дьэ кинини кытта кэккэлэһэ турар Манчаары оонньууларын көмүс призера республика чемпиона бүгүн күннээххэ хотторуу хомолтотун билбэккэ турар киһи турар бу Баайаҕалар кэккэлэһэ турбуттар. Христофор Христофоров эмиэ бу Баайаҕа уола республика чемпиона Манчаары призера Александр Устинов дьэ бүгүн Александр Румины кытта хайда тутуһарын көрүөхпүт. Христофор Потапов Манчаары оонньууларын Москва область кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын диэн сыһа эттим. Федор Постников улахан тустуукпут, биһиги киэн туттар уолбут. Егор Захаров Манча республика Ардархана Александр Филиппов эдэркэн уол. Манна эмиэ ол сүүрдүк киирсэ сылдьар. Дьэ бу флагманнара Александр Халыев турар. Таатталар хаамыы тумустуттар уоллара уонна дьэ республика хас төгүллээх призера эмиэ дьэ элэгэлдьитин тустар бырахсыылаах Леонид Попов. Дьэрэ, блин, намнары, намнары көрөбүт. Кузьма Сивцев норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара, 95 кило харыктүүр уоллара. Александр Румин, дьаһаамы железобетоннара, Сергей Семенов, дьоносторукута олус күүстээх, көрөн кэбин хадда курдук көрөрөн истэрин Игорь Сафронеев, дэ бүгүн эмиэ биир да хотуруну хоторбокко сылдьар 2 тыһаллаах сыл бастан хапсаадьыта. Петр Сивсе, о, Петр Сивцев дьоносторукута нырык олох Абытайдык көрөн турар киһи утары такы оһох хэриттээх харахтаах турар. Оннуттан эдэр уолаттар кэлэллэр. Максим. Петр Парников. Петр Парников, Алексей Парников, Тимофей Дьяконов. Тимофей Дьяконов оттон Манчаар оонньууларын көмүс призера, намнар хами биир эмиэ эрэллэрэ. Максим Шкулев, аҕа килэ. Хоту дойду хоһууна, улахан маастар. Онотон Николай Парников иһигинитер бу турар республика кыайыылааҕа, республика хас төгүллээх призера уонна Александр Протопопов Нам улуһа. Олох рейдер хаахтар бары турбута настройканырык олох Гаврил Слепцов. Онотон Гаврил Слепцов команда Гаврил Слепцов бәтеме улахан қапсаажы була. Онотон эһиил ветеранныга таққары дьары. Эһиил ветеранныга таққар Станислав Афанасьев тахтан нин кайта батак киен бага бага ханалага. Онон дьэ, сотору кэминэн ветеранныга тахтаах Гаврил Слепцов билин уолтарын дьэ көбөгө таһарар иллэртиэҕэ бу дьэрэһините улахан кусаадьыт республика хасытыгуллаах призера кыайыылааҕа буолар. Дьэрэ, Кибергөттөн үһүс күһүнэн султуу салайа киирдэ Саха Республикатын хапсаҕайын биир бастыҥ судьуйата Иван Птицын. Манна Токуратии сүрүн судьуйатынан үлэлии хамсыы сылдьар Андрей Вячеславович Яковлев норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара. Дьэрэ манна Игнатий Андросов куораттан бэйэтэ айаннаан кэллэ. Баасырда оннуттан уолтарбар ыалдьа кэллим. Хата полуфиналы кыайдылар. Билигин финалга хайаан даҕаны кыайыахпытын наада диэн дьэ уол ыалдьа кэллэ. Онтон Игнатий Андросов курдук киһи ыалдьа кэлбитигэр маханаабар дьэ кинилэргэ эмиэ улахан Игнатий Андросов курдук кыайа-хото сылдьар киһи кэлбитэ күүстээх энергетика берер буолта. Дьэрэ киирдилэр уолаттар кыһыл муннуктан эһигинитигэр хапсыһа киирдэ Василий Кольцев Таатта улууһа уонна кинини утары күөх муннуктан Александр Протопопов Нам улууһа. Василий Кольцев оттон бу үс хапсыһытын бартын хотторо сылдьар хомуйа кыйында. Биирдэ кыйбыта. Биирдэ кыйбыта. Ол бырастыгынан дьэ, оттон билин дьэ Күүстээх реабилитация барыан наада. Ол гыныма утарсааччыта спорт маастара Александр Протопопов. Ото финалбыт саҕаланна хас биирдии хапсыһыы манна то быһаарылаах буолар. Ону эмиэ бары өйдүүллэр. Александр Протопопов оттон олох сүрдүк хапсаайды сылдьар. Үстэ киистэн үстэ хотто, баһыйа тутта. Билигин бу төрдүс киисиитэ. Манна кыайар түгэнигэр эмиэ оттон Личныйга бастыыр буолар. Туох да мөккүөрэ суох. Дьэкирдьик аҕа бэскэ Сопрон Сопронов уонна Игорь Софронеев киирсибэккэ хааллылар. Иккиэн оттон барыларын утарсааччыларын кыайталаатылар. Дьэрэ бастакы баалы биэрдилэр Александр Протопоповка. Кырдьык оттон кини бастакы мүнүүтэттэн күүскэ үлэлээтэ. Көбүөр ортотугар наар үтэ сылдьан Мантан киэһээдэ Дьокуускайга айан буолар. Элбэх киһидэ чайнойга, кафеҕа уочарат буолар буолта барыта хапсаадьыттар булааччылар маннык күрэхтэһиилэр кэнниттэн айанныыр эмиэ туһунан бэйэтэ биир үчүгэй баайда ырытыһыылар буолаллар. Туспа романтика диэ. Туспа романтика. Дьэрэ билиҥҥи туругунан Александр Протопопов хапсыһыыны иилээн-саҕалаан кыайан хотон иһэр. Онтон дьэ билигин Василий Кольцов тугу өрүллээтэнэ табыллар. Оо, дьэ Александр Протопопов улах. Күүстээх суунга барда. Онно илиитин атаҕын уурута тыас-уус. Оо! Хоно! Дьэ манна. Александр Протопопов. Игнат Андросов баһын быһа илгистэр. Онутан намнар иниэн таҕыстылар. Александр Протопоповтан кыайыытынан аатырыаххайыҥ. 1-0 ахсаанынан. Александр Протопопов. Эбилин хатылаһаны көрөкпүт. Хатылаһаҥҥа хадда балаһыанньа буолбутун, хайдах оҥорбутун. Олох сүдүк ыраастык умса тардан түһэрдэ. Оннуттан личныйга Александр Протопопов полтон килоҕа чемпион буолла. Биирдэ да хотторбото. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланар. Оо, дьэ бу мин интэриэһинэй тыҥааһыннаах хапсыһыы буолар буолла. Ол курдук Николай Иванов 1019 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын саамай чулуу бастыҥ хапсааччыта Кыһыл Мунтан тахан киирсэ сылдьар. Уонна кини утары Намтан Николай Парников. Республика чемпионнара иккиэн. Иккиэн республика чемпионнара. Нөрө намнар инники түстүлэр. Биир нолга Николай Ивановтан дьэ улахан тутулуктаах. Эрэ бастакы хэритини Уйбаан Птицын дьэ бастакы баалы Николай Ивановка биэрин баҕарда. Онно биэрдэ. Биир нолга дьэ. Биир нолга Николай Иванов туһатыгар. Николай Парников дьэ бу маннык балаһынтан элбэхтэ таҕыста бүгүн күннэх хамаан Захар Дьячковскай кииситэ. Бүтэ күнгүндэ атахха киирэн хутуута эмиэттон Нам улууһугар наадалаах оскуолалары бэлиэтээтэ. Николай Иванов отто бүгүн биир кыайтарыылаах, бэһээккэ хотуулаах. Александр Птицыҥҥа хоттору хомолтотун биллэ бүгүн күннээххэ. Александр Птицын утарсааччыларын барыларын биир даҕаны киһини баалынан кыайбакка суллартаан арай убайын финалга Захар Дьячковскайы баалынан кыайда. Николай Иванов олох көрөр истэрэ ынырык киһитин олох наарыга сылдьар. Олортон Николай Парников улахан класстаах хапсааччыт. Бастакы кимилэрин Николай бастакы кимилэрин тутта. Намнар дьэ бэтэрээннэргэ 2-3-кэ тахсыахтарын наада. Кырата. Эрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Блин, Николай Парников күүскэ атаакалаан көрүөхтээх. Бону бону дьэ тулуйуон наада, көмүскэниэн наада. Отут секунда хаалла, мүнүүтэ аҥара. Парников хайдары пока саба кудук да? Оннук олох саба. Бөһүгүнэ хала хамсан диэн буолла. Маннатан мунуктан сүбэлииллэр. Дэрэ кителэн эрэ. Кителэйэн, онтон хаһыты олорор 15 Гаврил Слепцов. О, утары атахтахан, хо, тох тох. 10 секунда қалды. Дөрө ыган эрэр. 5 секунда. О, хода! Николай Парников! Николай Парников көрөн кэбиһинде. О, Якутский степи мелочи еще на Таптал ааттыыбыт Николай Парникову кыһыл диэн буолар. Манна бириэмэни көрүөхтэрин наада. Бириэмэ тоҕо диэн мин көрдөхпүнэ бүппүт курдук этэ. Билим манна хатылаһаны көрөхпүт. Ровно көбөр төһө тахаатын кытта бириэмэ бүттэ буолар. Билим хатылаһаны көрөхпүт. Көрүнэрэ бу бириэмэ. Оттон көбөр төһө таата ол бириэмэ үс күндэ бар билин. Икки күндэ. Дьэ манна ыраахтан камераны үчүгэйдик көрүөххэ наада. Бириэмэ бүппүт. О, бу бүтэлик биир күндэ бүтэлик. Бүтэлик эбит. Кып-кыракый. Онто билин хатылаһаны көрүөхпүт. Онто бу күөх эмэ да илиитинэн таарыйбыт курдук. Бу илиитин көр, илиитин көр. Көр илиитин көр. Ити барда, көрдүн? Ола явно дии. Көр бу. Тохто, тохто. Бу. Бу бар. Ото беремену успайдаата Николай Парников. Аха, видео бар. Видео бар, браво. Бириэмэ баар ол. Биир. Көрдүн? Бу тайхаан тура сирэ 0, 0,1. Оҥо илиитин оттон бу көрдөххө. Туманы судьялар бээлэр баһарыктара. Биэрбитэ Биэрбитэ дии. О, биэрбитин дьэ, хаччыгын биэрии. Хаччыгын. Эсэс биэрбитэ дии бырахпыта. Дьэ көрөххөйүн үсүгдэ. Дьэ билигин манна биэт туутар олох. Андрей Вячеславович Яковлев бэйэтэ кэлэн оттон көрө турар. Өссө видеота билин көрөттөрө Хапсаҕай Федерациятын толорооччу директора Андриан. Захаров эмиэ бар. Бириэмэ бүтэ илик. Көр, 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 көр. По нулям буолуо. Тэмин көрдөхпүнэ Николай Парников бастакы. Тайынан турар дьэ бу. Биир кыһыл кыйы. Онно. Кыһыл. Дьэ Таатта. Николай Иванов. Ол эрэн Николай Парников сатаһырта, е. Дьэ, олох бүтэһик секундаларга кэтэһэн кэтэһэн ман. Көмө көрдөөх. Финал була, финал ата финал. Финал ата финал. Онон Николай Иванова кыйытынан ардалыаххайыҥ. Олох шүдүк дьэ баһайа тутта Николай Парников илиитин ылан биэрбитэ эбитэ буолла. Бытта. Өскөтүн. Кини кыайылаах тахыта. Холобур, чэһинэ сутаһан буолла, мен көрдөхпүнэ бары көрдүбүт. Холобур, хаһаайыттарга ким даҕаны судьялар ин охтоһутаабатылар. Барыта көстөн турар. Бары баарынан дьэ. Бары баарынан мөкүөр суох. Оттон көрөөччүлэр эмэ бэйэт көрөлөр оҕот. Ким бастакы тайыннай бириэмэ. Оттон дигинэн бириэмэтин успайдаабыта. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланар. Михаил Дедюкин Максим Шкулев. Да бу олоттор мен хотурулар оҕайылар ду. Максим Шкулев хотурулах Василий Егоровка. Эй, сөп өйдөөтүм. Ба, оннук баара бэһэ. Дэрэ Михаил Дедюкин эмиэ бу федерация кубогын да биир бастын хапсаҕайта аатын сүгээри сылдьар. Онно. Ол гамата быһа хаампаппыт. Антах буолара көстүөҕэ. Михаил Дедюкин то барын олох чуосуда марахандар. Олох күүрбэт курдук. Ол оранда Максим Шкулев тем Максим Шкулев. Тугу баҕар оҥорон мехептээх. Биир баал Михаил Дедюкинна. Эрэ биир нолга Михаил Дерюкин Таатталар кыһыллар. Оны Максим Шкулев. Били Максим Шкулев дьэ тугу оҥорор эбитэй? Умса тардылара толус күстээх буолааччы Максим Шкулев кэннэрэ. Дьулус, дьэ, оттон намнар уонна таатталар биирдэ даҕаны федерация кубогын ыла иликтэр. Онон дьэ билигин ары история саҥа тугунан хуруллар эбит. Оо, күшү бадык хамсанан көрдө Максим. Саҥа история хуруллар. Оннук. Хаҥа оннотон дьэ көмүс мохуоларынан бу уолаттар ааттара Петр Алексеев түмүгүнэн оттон таатталар иккитэ хобуруччу кыайа хыртылар олорон федерацияны кыайбакка дьылдьар. Билигин федерацияны кыайар түгэнигэр дьэ Таатта кытыкты республика Петр Алексеевын кыайар, Таатта федерацияны кыайар. Олох дьэ кини хапсаҕай киинэ. Хапсаҕай уйата дьэ бу буолар булла. Көһөн биэрэр да. Онно. Эйиҥэр урут оттон хаддара бу Бүлүү бөлөх уолаттарынар Бүлүүлэр, Сунтаардар, Үөһээ Бүлүүлэр бу кэнники сылларга барды дьүдьэ полохторуна билин. Бу түөт бастакы икки үс төрдүс миэстэ барта илиҥ Отон нам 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 ари киин улуус болар боло. Онно. Декиси кытаанах. Тажы Үөһээ Бүлүү холобурун марын хоттобутарыгар туох курдук аҕабытым сан футболга били Германия действующий чемпион буола сылдьан группатыгар төрдүс миэстэ буолбута. Кореяҕа кыайтара. Ол курдук буолла эмир. Оо, кода Ото төгүнне бар. Максим Шкуля! Көрөн кэбиһи. Олох күүскэ ньиргиччи. Дорҕоонноохтук үөһэттэн күдээрдэн түһэрэн кылбар кыайын ситистэ. Тыастаах-уустаах быраҕынан Алексей Шкулев, онон дьиби Алексей Шкулев, Максим Шкулев, бырастыгын Максим Шкулеву, ок, бээтин эти кытта доргуйда. Максим Шкулев бырагыытын дьэ көрүөххэ, Михаил Дедюкини дьэ соһутта. Михаил Дедюкин маннык көппөтөх олох ырааппыт буолуохтаах. Максим Шкулев дьэ да намнар дьэ биир кырдьаҕас байыастара, уоллара олох үчүгдүк кыайда. Бу. Оу! Это наһаа күүскэ хонно ханнар охсон истэн булах. Михаил Дедюкин. Ону дьэ хабатардан. Бу. Кылбар өттүк көрдүбүт. Онно биһиги Максим Шкулеву кыайыытынан аадылаан кыайахай. Буол оҕото. Дэрэ билигин көбүөргэ көбүөр тутур хапсыһа киирдилэр. Эһиги иннигитигэр Христофор Христофоров уонна Тимофей Дьяконов. Христофор Христофоров Тимофей Дьяконов хапсыһыыларын көрөбүт. Бу биир оттон Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера, биирэ Манчаары оонньууларын боруонса призера. Ол Христофор Делох Хотторуу хонтотун бу күрэхтэһиигэ эмиэ билбэккэ сылдьар. Тимофей оттон бүгүн Икки бэһэ икки кыайыны сурунан баран бүгүн биир хотуруну биллэ. Максим Школев наадалаах очкону аҕалла. Онно бастакы баал Тимофей Дьяконовка. Христофор үрдээх скоростаах хапсаҕа буолара. Билэр бу атахха киирэн көрөр. Тимофей Дьяконов олох үчүгэй көмүскэлэр. Дара хадара. Христофор ыксаарыгынна дуу хайдах дуу. Көбө төһө таһарын маҕарах тохтоо. Христофор делох ууга хаарга киллэрин эрэр Тимофей. Христофор Христофоров! Олох чаҕылхайдык утарсааччыны баһыйа тутта уонна ахсааны дьэ үс бииргэ оҥордо. 2-2. 2. 2-ге буолла. Үс, а, 2-2-ге буолла. Хада. 2-2-ге кыдьыт тааны барысты гынан. Дьолох сыһа толоробун. Билигин дьэ Александр Урыбин уонна Александр Устинов. О, Николай Парников бинне кыайан биспит оллар олох намнар адрыфтаах таххыбыт. Онно курдук эбит. Билигин дьэрэ Александр Устинов уонна Александр Урумин. Александр Устинов оттон манна эмиэ хотторуу хомолтотун Дядя Вася кыайтарбыта, онно тэккитэ кыайда, оттон Александр Румин барыларын олох кыайтылыы тоҕута көтүтэлии сылдьар, түннүрү көтүтэлээн олох эрэллээхтик кыайтылыыр. О, Александр Румин дьолох. Абытай тымпыны беринere китти кират болох ыган. Александр үстүнэ бометтон олох массатына баһайтарбакка. О, тэҥҥэ. Я воиндар киирэннэр. Да, кытаанах киси болар. Аа, хабыр хапсы. Манна кэмэрэ тэбэрэ боло билин. Марсаны устунап Александр Румин. Дьахалара дьиннэх Александр буолар эбит. Билиҥҥи тургун ахсаан 2-2-гэ биир кыайбыттара дьэ бээтин улууһун командатыгар Наарлаах устунаҕалан инники көҥө таһаарыыга. Лена, тэҥ-тэҥ киирси буолан эрэр. Кимиэхэ баал биэрдэй? Александр Русиновка. Оно, дьара. Аа, так это кара буккур буолла. Мен көрдөхө такыдык тааны Румин. Ыга дьарыта. Ну. Би Александр Руминга. Вячеслав Константинов это эти еще бады это сыга илитер кырты буккулан қалды. Дьэ, доҕор, Таатта онноном. Оттон манна дьэким бастакы баалы ылар диэн ити уолтар бастаан кидигират олох күүстээх темпаны берет. Хапсыһан көрдүлэр. Александр Устинов эмиэ олох көбүөр тутур турар били. Румина хамнатар Руминтан биир баал буолар, ырахан буолар. Онно. Кэлин атын Олор инде команда туһугар, дьэ олох күүскэр күүс, кыаххар кыах киирэр буолла. Кытаанах киси буолтарар олох. Аа, олох олда. Ким да ким да кэнники барыам баҕа олох. Темпалар өнөр курдук бойда. Анчаха темпалаах киси буолтар. Лена, Александр Шунов Александр Румин. Ким уһун тыннаах дьэ, ким кыайга бэлэмнээх ол кыайара буолуо Александр Устинов отуотур саачатыттан быдан эдэр. Аҕыс сыл балыс. Александр Румин аҕыс сылаҕа. Мүнүүтэ аҥара хаалла. Оо, кадахы киэрин көр, туох toho. Кыл мүччү сыллыбата кел кел диир Александр. Ой, дьоллох гладиатордар курдук хамсаа дьоллор. Абытай киси болор бу тааска. Дьоллох Устинов даҕаны туох баарынан киирсэн Аа, туох баарынан олох. Вот дело. А вот кишин оҥордулар, онно биир нолох сааннан Александр Румин. Хапсаһыны баһайа тутта, оннотон Нам командатын инники күөҥҥэ таһаарда. 3-2 ахсаанынан дьэ билигин Намнар кыайан иһэллэр. Дьэ, аны эр дьоннор тахсаллар билин уочаратынан биэһин сэттэ кириэттэн саҕалаан онно Александр Рубин дьэ кэл кэл Дэрэ хапсыһыы саҕаланар. Ол курдук оттон Алеша Парников уонна Христофор Потапов хапсыһа киирдилэр. Ол хада Парников Алеша Жобады киирди киирэрдэ. Атака киирэн көрдө. Кыл мүччү. Утурсааччыны уга окко түһэрэ сырытта. Парников атакаланар. Христофор Потаповтан бу көрсүгэ эмэ арыллан туста сылдьар. Бу олтортон кен Алексей Парников үс кыайыылаах биир хотторул, икки кыайыылаах биир хотторуулаах. Онтон Христофор Потаповын буллар. Эмиэ оннук. Эмиэ оннук. Христофор Потапов икки хотторуулаах. Айаалга уонна киниэхэ. Оу! Хада. Свисток, свисток кем болла? Болан халла. Олар инде Алексей Парников бастакы балы сорунна. Дара, ыксатан ылла. Улаханнык таатталары долгутан ылла. Онно. Такиси. Ол Алексей Парников олох биир сиргэ турбакка наһаа үчүгэй үлэһиттэр бэйэтэ бастакы нөмөрүнэн айымньылаах паа хапсыһыылар көрдөрө сылдьар наарыллаан ыгаан бу түргэннээн көрөр туох туох олох күүстээн охтордо тахыбыт ну то бу уол этэҥҥэ сыртаҕына сааһа 19 эрэ намнарга өссө хоскуну биэрэр киһи сылдьар мантан иннэ эһиил онтон эһиил Христофор Потапов баай опыт турар Дьэ доҕор, эмиэ оттон бүтэһик ыйааһыннарга Александр Халыептаайын быһаарсар буоллар баҕалаах. Элбэх киһи онно долгуйа олорор. Үс иккигэ Нам улууһа дьээнньиги көҥҥө хайдар. Дьэ, хада олох ыга сылдьар. Парников ыга сылдьар. Туох тоҕо? Да утарыта шубатык эти. Оннук эмиэ абытай киси уонна. Кимин киреллер. Оттон манна сүрүн остуолга Нам Хапсаага Федерациятын президенэ Андрей Кузьмин, Таатта Хапсаага Федерациятын президенэ Христофор Потапов! Христофор Потапов! Көрөн кэбиһинде. Алексей Парников наһаа ыксаан кэбистэ. Челлендж бырах диир. Алексей Парников. Тоҕо челлендж бырах диир эбитэ буолла? Бырахпаппын диир Гаврил Севцов. Ата атахта сыдьан, ыксы сыдьан. Дьэ уолаттар иккиэн бу кэккэлэһэ олороллор. Көрүү-истии тохтукунанах. Атахха киирэн баран. Тайна тайна кэбистэй. Көрүөх эбит. Христофор Потаповка дьэ Байнайа биэрдэ. Олоочуйдук. Нөрө салгыы баран иһэбит. 65 килэлээх эр дьон таҕыстылар. Ол курдук дьэ эһиги Нитер Александр Федор Постников кыһыл муннук көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара уонна дьэ кини утары таҕыста Петр Парников. Петр Парников дьэ хата хамсанын оҥорор үтүн көрөбүт. Петр Почков манна кыайар билиҥҥи туругунан дьэ Нам Таатта үс үскэ. Дьиннээх финал, финал курдук олох бутта. Эрбии биитин курдук көмүстэннэ. Хадырыта кыйсы. Хотуһуу. Бастакы баалы Федяҕа биэрдилэр. Федор Костиковка. О, туда, тохтоо. Федор Постников оттон мантан туораттан көрдөххө быдан быдан кыра курдук те. Тұрсаачыта то бу Парников Петя быдан аҕа курдук, улахан курдук кыйаһанан аторы улахана көстөр. Олорон дьэ Федор Постников манна бүгүн Вильян Иванову кыайда. Мээ Хаҥаластан Уйусхан Жиркову кыайда. Тоннук этэҥҥэ ол үчүгэй хапсыылары оҥороодо. Үсүскэ бес айахан қалды кыдьык олох абытай. Максим Шкулев дэннэ тоһоҕону туруорда дьэ. Олох үчүдүк кыайда. Өттүктээн түһэрэ. Таатталар то Михаил Дедюкин олох жүз бырыһан эрнэ дьыбытара ула. Ок, еще бадык. Федор Постников хайдах тустар даҕаны оннук стилинэн эмиэ бүтэһик күннэргэ тустарыгар эмиэ маннык грамотнай олох киниттэн бааллар олус уустук. Это манна Постников тактиката аты көмүскэнэн үлэлии хатыыра буолуо маннык бу баалын хааллара хатыыга диһаныбын наһааттан охторсууга киирбэтэ буолуо да Дьулустан Онно киирэр даҕаны то киниэхэ оччо табыгаһа суох буолла билиҥҥи туругунан. Кини кыайан иһэр киһи. Кини сарсааччыта Петр Парников билигин үлэлиэн наада. Ото бу баалы бастакы эти 30 секундаҕа ким үчүгэйдик үлэлээбит, ким куоппакка инньэ киитлээбит киһиэхэ баал биэрэллэр. Онтон дьэ аһары аһары киһи токотор былаана онно биирдэр этэннииллэр, бииргэ оҥороллор. Онтон дьэ маныктан киисигэ билиҥҥи туругунан улаханнык тэннээбэттэр. Судьуйалар. О, хада. Хамсатан ылла күүскэ. Петр Парников еще бады хамсатан ылла. Көрдө тохтоо. Дьэ олох билиҥҥи туругунан Түөрдөн сүгүндэ хаалла. Петр Постников кыайан иһэр биир нохсааннан onun да Петр Парников олох сөбүлэспэт кииртэлиир. Наар кимэ сылдьар бу хонно ханныттан үллээн көрөр. Сүрбэһи күндэ хаалла. Петр Постников! Дьэ доҕоор, Таатталар инники күҥҥэ таҕыстылар. Түөрт үскэ Таатта улууһа дьэ таххан биэрэр. Уонна дьэ алхыы дьэ билигин намнар Петр Сивцев, Игорь Софронеев, Сергей Семенов уонна Кузьма Сивцев хаалла. Ой-ой. Ой-ой. Биттен биир күүстээх уолаттар дэ таккатлаан иһэллэр. Федор Постников дьэ олох сүдүк умса тардан Таатта хамаандатыгар олох сүдүк кыайталаата. Ода билигин киирдилэр эһиги инитигэр. Егор Захаров Таатта, Петр Сивцев Нам улуһа. Петр Сивцев оттон формата киирдэҕинэ тобу тохтотор уустук буолааччы. Олорон тобу диэн Петр Сивцев форматыгар оттон дьарыгар иһитэтэ хокудук дии. Ол да буоллар оттон кыайыылаах оскуолара алтылаата бүгүн. Оннуттан хоторорор даҕаны кыл мүччү менселээн баран, ити бээтэ барахса садьа дэнник хоттортоото. Онтон Егор Захаров Бэһэ иккитэ хоторуу буоллаҕына дьэ бүгүн Николай Сивцева кыайбыта уонна бу финалга туста сылдьар. Онно Наадалаах кэмҥэ хомуллар. Дьэ Петр Сивцев манна билигин хаан даҕаны тэнниэн наада. Дьэрэбий баал Петр Сивцевкэ. Дьэ доҕорула ынык тыҥаһанах киси. Манна бэйэбит тыгылыйан бараҕын Биһэл Сандырды. Республика ардаханаатын хаһаайына Егор Захаров оттон Киһини тиэрим кыһыл муннуктан сылдьар. Боруолу сылдьар республика ардаханаатын хаһаайына О! Федор Сивцев атака киирэн көрөр. Бу! Өссө таптыыр. Туох тоҕо? Тусталар өссө да икки аҥаар мүнүүтэ баар онон бириэмэ Олох элбэх. Бар диэххэ. Бу. Куталаах атахтан атахтаан көрөр. Сирсэ. Абытайдаах интэриэһинэй киирсэ буолар. Оо! Хара батахтаата дьара. Оо, Егор Захаров. Дьэ доҕор, Таатта. Таатта улууһа көрөрбүт курдук өссө биир кыайыыны аҕалла уонна 5 үскэ. 5 үскэ буолла дьэ. Тааттаҕа уопсай кыайыы биир эрэ биир кыайыы наада, биир кыайыы наада, биир очко. Егор Захаров дьэ кырдьык наадалаах хомунар уола эбит. Уонна көрөрбүт курдук күүстээх хасаадьыт буоларын өссө төгүл көрдөрдө, онно дакаастаата. Дьэ билигин хаамай эдэрдэрэ Александр Александр Филиппов таратаххар. Олох. Сүүтүк кайда. Дьэ, дьиэтигэр уотугар. Оо, олох күүскэ атаха киирдэ бу туора атахтааһыны ылан салгыы бу санныгар өрө баһан таһааран киһитин күдээритэн Тылбар кыһын Дьэ, Александр Филиппов, кыһыл муннук Игорь Сафронеев Күөх муннук Игорь Сафронеев онтон Игорь Сафронеев манна барылан улахан андастык кыйтылы сылдьар уол. Онтон Александр Филиппов бии хотурулаах Сопрон Сопроновка кыйтыры хомолтотун биллэ. Дьэ көрөбүт биир кыайбыттара бу уолтартан биир хоппуттара хамаандатыгар диалог. Александр Филиппов кыайар түгэнигэр таатталар Уопсай кыайыыны аҕалар, кубога, кубога аҕалар. Кубога аҕалар. Антон дьэ Игорь Сапарнеев кыайар түгэнигэр дьэ Сергей Семенов Александр Хылыев хайаан даҕаны кыайар наада буолар. Интрига баар, билин даҕаны. Интрига баар. Ата Игорь Сапарнеев манна кыайар диэн это тоҕо бырыһан. Тоҕо бырыһан диэн онтон аҥаастык билиниэххэ наада. Ол гынан баран дьэ Филиппов дьиэтигэр уотугар хайдах тустарын көрүөхпүт. Сэтинньи саҥатыгар Александр армияттан кэлбитэ улууспалаан. Онуттан тутатына дьарыгын буспакка дойдутун чэйин көмүскүү сылдьар. Туортан көрдөххө Александр Филиппов бары улахан курдук дии. Дьэ бөдөҥ курдук, халыҥ курдук. Биир баар Александр Филипповка. О. Биир баар Александр Филипповка, ахсаан дьэ биир нога Александр Филиппов хапсыаны кыайан иһэр. Бу төбөтүнэ улаханнаан, раматынаан Александр Филиппов будан улахан курдук толору Игорьта. Игорь яһынан оттон хачарданан эбинэ сылдьар киһи улаан Александр Филиппов түһэрэ сылдьар курдук. Мытта. Онно. Дьэ да, Александр Филиппов кисэди тахтыбытына. Билиҥҥи туругунан олох бу ыга сылдьар дии. Оннук. Ити оттон киниэхэ баал биэрбэтилэр. Марын тобол Александр Филиппов Филиппову Софрон Сопронов олох Әрләхті кыбыта дии. Уһаппакка кэмпакка киирэн атахха тып гыну сыстан киирэн кыайыны хитиптэй план билигин Игорь Сопроневыкта кииситэ. Оттон манна дьэ Оу, Игорь түргэннэн көр. Манна туга туга улахана бап буолла дии. Тыҥааһына ыарахана. Кубок, кубок, биир хотуру, биир сыыһа алҕас туттуу, дьэ, команданы. Дана, Александр Филиппов бэт хонутугар кыдьар бу маннык балаһанньаҕа кини защитата олох үчүгэй. Игорь Деблин тугар токуйдуон наада. Өссө да бириэмэ элбэх. Биир мүнүүтэ 4-5 секунда бар. Ок, Игорь Атакин кортох Дана. Бо. Филиппов хадара батон контролу хожогу дечи, ha? Аннук, аннук бар. Умулларан иһэр. Бәтэ да түһэтлэн көрө бу. Ыга сылдьар. Дана. Игорь үшөйдү бэлэмнэн киирэн наада билин. Төһө күнлэгэ дэ манна Игорь улахан класстаах хостаажыт тугу оҥорор эбит эдэр кэскиллээх бөҕөскө. Күскө үлэлиһидэр. Биир баал Игорь Сабардеев көбүөр Ахсаан эбии бииргэ. Абытай тыҥаһыннаах тэбистен киши болтарда. Дьэр аны билин Филиппов очарата атаакалыыр. Ону билин да Александр Филиппов атаакалыыр. Бу балыһынньаҕа биир-бииргэ да бүтэһик бааллаах киһи кыайыылаах тахсар. Оннуттан бары мэккэбэлэргэ поло. Ол иһин дьэ билин кыһыл мунуктан тустар Таатта талах курдаах уола Александр Филиппов үллээн көрүөхтээх. 4-5 секунда бэриллэр киниэхэ. Бу олох тардылыы сылдьар Игорь. Умса тардылыыр, сүнньүттэн ылаттыыр. Туох-туох, оокко да. О да хыты киси буола турар олох. Икки түттэн Александр Филиппов болоннуттан настройкалан таххыбыт. Уол. Мустарыгы күүһүнэн дьолох. Сүүрбэ күндэ хаалла. Оо, тохто. Ох, Тирахтаапа уолабыт эдэр уолга мэханавар дьолох улахан торсун оҥордо. Игорьга. Онон бириэмэ бүттэ, ахсаан биир-бииргэ. Дьэ тыҥааһыннаах элбэх күүс барарна бу киисигэ уолтар иккиэн абытай хамсыһыны оҥордулар. Оннуттан көрөбүт курдук биир-биир ахсаанынан баһыйа тутан Игорь Сафарнеев Нам хамаандатыгар бэһис төрдүс очкону аҕалла. Ахсаан бэс төккө. Дьэ. Дьэ, блин, Александр Халыев тоһоҕолуур эбит тоһоҕо эбит Александр Халыев кыайар түгэнигэр манан намнар иккис миэстэ уолтара Таатталар бастакы миэстэҕэ тахсыахтара. Онтон дьэ Сергей Семенов. Сергей Семенов хаддар долгуйбут аҕай. Эрэ хараҕа. Мантан ыраахтан көрдөххө. Дьэ доҕоор. Дьэ, быһаарыла хапсыһы. Манна кыайбыт Сергей Семенов кыайар түгэнигэр ыарахан ыйааһыннаах уолаттар Леонид Попов уонна Кузьма Сивцев быһаарсыахтара. Александр Халыев олох түһээри турар. Нерэ. Дьэ киирсии салҕанар. Халыйа пунна Сергей Семенов бастакы баал ылбыт киһитэ. Ол арааһа хапсыһыны хонтуруоллуура олу алхыы киирсиилэри. Манна тактика, стратегия элбэх оруолу оннук буолуохтаах. Бүттэ көрүбүт курдук халыйа пока көбүөр ортото сылдьар. Онно Онно билим дьаба аҕайах күннээн дьэ удьуйа пассивность көрдөрүөхтээх, онно биир баалы дьэ этиэхтээх. Дьэ. Биир баал Александр Халыевка. Халыевка баал. Маннык түгэҥҥэ дьэ аны Эргэ Семенов обычно дьэ хайааччы дии, кэрэтээччи. Ол көмүскэнээччи. Бастакы мүнүүтүгэр Бастакы баалы токинин арылааччы үксэ баал. Быһырыга дьэ арый атын хартына болан биэрдэ. Сергей Семенов даҕаны, Александр Халыев даҕаны хоттору хомолтотун билбэккэ сылдьаллар бүгүн күннээххэ. Ол эрэн Сергей Семенов Степан Пахомовы, Ньургун Марины уонна Чурапчы эдэркээн уолун кыайбыта фалана Александр Халыев кувалдалары кыайталаатаҕай. Дьарана. Тэбистэн киси буола турар. Александр Халыйа билиҥҥи туругунан ахсааны биир нолга оҥорон, хапсыһыыны баһыйа тутан, кыайан хотон иһэр. Онтон дьэ Сергей Семенов билигин иккис нөмерин үллүү сылдьар. Кэннин диэки хаамар. Биир кыайбыттара олох эрэл кымын бэйдин хамаандатыгар бэлэхтиэҕэ. Бу манна эрэ буолбатах. Инники хапсаҕай өрө таххыытыгар бэйдин улууһугар элбэх түһүү күүһү ууруоҕа. Дьэ. Онуттан өссө төгүл санатабыт Нам даҕаны, Таатта даҕаны, биирдэ даҕаны сүлбэ үс сыл тухары кубогы ыла иликтэр. 24 төгүл тухары. Онон дьэ билигин биир көбүтэрэ дьэ история киириэхтээх. Ок Александр Халыев дьэ Ленин сүнньүгэр уурталаан олох сүрдүк кимэ сылдьар наар бастакынан үлэлиир Сергей о кода Сергей Семенов дьэ үлэлээн эрэр о бу тэбэн көрөр Александр Халыев Дэрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Дэр о ханабыт Дана, бэйэн сүгүннэ хаалла. Сергей Семенов дьэ улахан ыртык киирэн эрэр. хамсыгынна. Онон аталама дьэ Сергей Семенов! Хаалабы! Олох балаһанньа уустугурда. Уонна дьэ Кузьма Сивцевна Леонид Попов. Дьэ доҕор. Сергей Семенов хайдах курдук кырыһыбайдык дьэ. Утарсааччытынан санны кылайы ыган-ыган Оо, дьэ балаһыанньа тааттыларга олох. устугурда. Дьэ доҕоор, Александр Халыев Томонолох фаворит эбит булаҕына, 64-н фаворит эбит булаҕына билигин намнар олох күүскэ хомуннулар. Игнатий Андросов, Леонид Попов муннугар олох кэлэн сүбэ-ама биэртэлиир. Сергей Семенов, дьэ, олох сүүрдүк киһитин кулларан Нам хамаандатыгар дьэ, олох нааллаах, ой, дьэ, Кузьман олох күүскэ таһайдылар. Дьэ, эрэ, 5 Кузьма 5 кыһыты кыһыты таҕыста дьэ. 5 5 буолла. Дьэ, супер финал буолар билин чоҕоно. Онно. Дьэ, тон интрига. Финал демоны буолтахпыла. Онно. Дьэ да, намнар олох күүскэ хомунан хитэн ыллар. Билин аҕайта отрыв улахан курдук этэ. Ону дьэ билигин Нам уолаттара киирэн хомунан Игорь Сопронеев кыайан, Сергей Семенов кыайан ахсааны 5-5 оҥордулар. Биир кыайбыт уол дьэ командатын хапсаҕай историятыгар бэйэтин улууһун дьэ аан маннагынан кыһыл көмүс медаль бэлэхтиэҕэ. Леонид Попов, Кузьма Сипсев. Оното бир биирдэстэригэр дьэ улуус бочуоттаҕын да туттарар Ону курдук, ону курдук балаһыанньа болар оттон. Оттон мин санаабар бу уолаттар химир сахара түгэннэрэр улуустара биэрэллэрэ буолуо. Бочуоттаах гражданин тоҕойдоргор Кузьма даҕаны, Леня даҕаны улахан тустар бээлэрин улуустарыгар элбэх кыайыыны хотун аҕалбыт дьоннор. Дьэр бастакы баала Кузьма Сивцевкэ биэрдилэр, онон дьэ балаһыанньа өссө уустугурда. Таатталарга тоҕо диэн Кузьма Сивцев олох баалын биэрээччитэ суох. Онто бу Кузьма Сивцев бээтин балаһыанньатынан аттара кини диктовкатынан баранар бу хапсайы. Сергей Семенов диалог. Герой дня. Намна кайдатарына Сергей Семенов герой дня болар була. Оттон Таатталар кайдатарына манна Леонид Попов болар. Бириэмэ баран иһэр икки аҥар мүнүүтэ Дьулус. Хаамай уһаабыта дьэ биһи ким кубок хаһаайына буоларын. Билибит кубок Ытык Күөлгэ хаалар дуу, эбэтэр Эҥсиэлигэ барар дуу, Эҥсиэли хочотун диэки айанныыр дуу. Ону бу уолаттар мин көрдөхпүнэ Таатта уонна Нам Олор лидердэр быстара сылдьыбыттар ыраатта, кинилэргэ кып-кыра наада этэ. Билигин кыайар түгэннэри эһиил даҕаны көмүскүөхтэрин сөп дьаһаны. Өссө эһиил күүһүрэн кэлиэхтэрэ. Дьэрэ. Икки мүнүүтэн кыйбах хаалла. Леонид Попов тоҕор олох ыксаабат. Олох ыксаабат. Ото долгуйуу ынырык буолла дьэ онно. Тобоннук түгэннэргэ Увар Тимофеев хаамайто. Эппэттээх кэмнэргэ кини бэйэтин хамаандатын ылбатта. Кыайыылаах аҕалбыта. Дьэрэ Леонид Попов уонна Кузьма Сивцев хайалара кыайар эбитий? О, Кузьма тэбэн көрөр. Кузьма Сивцев оттон манна Тааттаҕа иккитэ хубуруччу Андроһов бириһин ардаханатын хаһайына буолбута. Оннотон Леонид Попову кэнники көрсүүлэригэр кыайа-хото сылдьар буолуохтаах. Мин өйдүүрбүнэн. Онон дьэ билигин көрөхпүт Кузьма Алиев айар. Биир мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэттэн ара тахса хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Ой, туох буолла? Кузьма Сизов аттача кырдык хайыр. Ото Леонид Попов манна Кузьматтан телех көрдүүрэ ыарахан буолуо. Кузьма мен улахан класстаах тустук. Онтон Леонид тугу гынарын барытын Кузьма биллэ көрө сылдьар буолуохтаах. Аны дьэ Кузьманы үтэн таһаарара сүрдээх О, устук Паула. Вопростар бааллар онно дьэ. Ыйаһыннарын ылан көрдөххө уотта ыйаһына тэбистэн оо хода Леонид Попов дьэ үллээн эрэр. 4-5 секунда хаалла. Бу тэбистэн киси билин хонно ханныттан Кузьма илиитин уга сылдьар. Леонид О, хода. О, дьэ бана. Рецептан көрөр, туох того. 35 секунда. 35 секунда хаалла дьэрэ. О, Дьэрэ бээтин кэннэ киирэн оҥорор. көрөр. Дьэрэ тутуһу буолла. Дьэ доҕоор, манда. О! Хайа бутугуй? Кузьма Сивцев! Кузьма Сивцеви көрүҥ, уонна Кузьма Сивцев! Бу кыйытынан дьэ намнарган чэйилэргэ Тохто. Дьулус, тохто. Ото механавар ченеш баргар. Мөккөр хоох тиһанабын. Төгөрөхө биле. Намнар де бу үйрү көчө одох тонырык. Дьэ. Челлендж быраҕан дьэ диир Леонид Попов, онон билинтэн пока туохта быһаарылла илик. Тоуктаата Өтөгүл көрүөхпүт. Дьэ да Кузьма Сисовога манлах. Бака кииристэ. Ол гынан челленджи Леонид быраҕан диэтэ бэйэтэ. Тоҕо диэн кини баҕар тугу көрбүтэ буолуо дуу хайдах дуу. Э. Дьэ. Тохтомо көрө Кузьма Сивцев, дьэ герой. Ня, диэхэ. Оння Кузьма Сивцевы биһиги кыайдынан аҕардалыбыт. Оннотон кыайын этистэ Кузьма Сивцев. Өсүдү көрөххө манна. Туох да суох манна. Чөйдө бырахта, ол гынан баран дьэтэн бэйэтэ бастакы түстэ. Маннатан дьигинэ Леонид Попов бастакы баалы ылардыы үллэстээтэ. Онтон намнары биһи кыайыларына эҕэрдэлиибит. Эҥсэли хапсаҕайыгар ото биһим тохсунньу ыйга эмиэ олунньу ыйга көрсөрбүт буолуо. Оннотон намнар билиҥҥи тургуна хаамын күстээх улус буоллулар хапсаҕай көрүҥэ. Онтон кинилэр онно ити ааты ылалларыгар күүстээх үлэ барбыта биллэр. Уруккаттан кинилэр чугаһыы-чугаһыы дьэ олох кыра тиийбэт этэ. Наар иккис, үһүс наар олох чугаһыы-чугаһыы. Онтон тааталар Хотторун биллэр. Командалар үчүгэй этэ. Ол гынан мандьа команда дүр команда бар, онно команда хас биирдии хас биирдии очко быһаарылаах. Андрей Кузьмин, Николай Румянцев дьэ бу түһүү күүстэрэ быһыйдаллар. Хапсаҕайга Федерация президенэ Андрей Кузьмин, Нам, Нам Хапсаҕайгын Федерацията президенэ оннотон Хапсаҕайга Саха Республикатын Федерациятын президенэ Николай Николаевич Румянцев дьэ бу турар. Уолаттар дьэ дьоллоохтор, уолаттар кыайдылар, хоттулар. Кузьма Сивцев дьэ бу турар уҥа, хаамый уҥа. Онон дьэ Кузьманы кыайыытын эҕэрдэлиибит. Намнары барыларын онтон бүгүн күннэххэ бастыҥ хапсаадьыт буолалларын дакаастаабыттарын эмиэ эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Дьэ, биһи билин кылгас интервью Кузьма Сивцевтан ылыахпыт. Кузьма Сивцев биһи тылын ханаатын оноотун хайдах сааһыланан киирбитин, хайдах хомуллан тахсыбытын истиэхпит. Кузьма Сивцев оттон кырдьык даҕаны бүгүҥҥү күннээххэ кини Нам улууһун геройа буолла. Таатталар дьэ кыл мүччү 5-3 хатсаанынан кыайан иһэннэр дьэ үстэ хобурчу хоттордулар. Александр Халыев, Александр Филиппов уонна оттон Леонид Попов. Хоттору хомолтотун биллэр. Онтон Михаил Дедюкин эти Максим Шклеп өттүктээн дьэ ити кыайыыта бу намнарга эмиэ кыайыыны хотуну аҕаллайан оттон этиэххэ наада. Александр Портубовов, Кузьма Сюзя дебу турар Александр Румин, Сергей Семенов, Игорь Сафронеев, Петр Сивцев, Петр Парников, Алексей Парников, Тимофей Дьяконов, Максим Шкулев, Николай Парников, Александр Протопопов уонна Гаврил Слепцов. Дьэ уолаттар баардык кыайыылаахтары бэйэлэрин наҕаралаһаллар. Ото Сергей Семенов кыайыыта олох Миханавар Кузьманы кынаттаабыт буолуохтаах. Сергей Семенов олох Александр Халыевка биир нох саҕана хотторун иһэн олох кимэн киирэн киһитин сулларан дэ күрэхтэһии биир геройа буолла. 95 килэ кимиэхэ даҕаны хотторбото иннин биэрбэтэ. Онно түбэһибилин Кузьматтан кылгас интервью ылыппыт. Дьэрэ, Кузьма Сивцев манна хааман кэллэ. Дьэ, Кузьма, эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Уһуннук айаннаата, эһиэхэ дьэ бу кыһыл көмүс медаля Нам улууһугар өлбөхтө финалга таххыбыккыт, өлбөхтө кыл мунчу тиийбэтэҕэ. Дьэ бүгүн тугу уларытан кэллигити, онтон хайдах настройдаах финалга таҕыстыгытай? Тобу күрэхтэһиини биһи кубогы ылык буолбут олох ыраатта. Мечтаабыт хаса да финалга тахха таххабыт кыайтарбыппыт. Онон бүгүн бары бииргэ хомономмут бу сплоченная команда буоламмыт биһигитини улуус баһылыктара Нам улууһун депутаттара, депутаттара спорт управлениета биһиги Андрей Алексеевич Кузьмин председатель быт биһитини кытта үксү күүскэ Николай Иннокентьевич буолан күүскэ үлэлиир буоламмыт бу ситиһигэ кэлбит бу кыайыы биир киһи. Личная команда күрэхтэһии. Онуттан манна биир киһинэн буолбакка сыалай хас биирдии команда хасыдатыта хааланар булааты кыайыы. Оннук. Ото бу хама бу манна киисэ кэлэгити олох кыл көмүсэр медалгеринен кэлэххити. Оннук булаады. Бастаан оҕолордоох иннинэ онуто оҕолорбут биһиннэр бу 4-5 сыллаах оҕолорго тэһме үчүгэй этэ. Онно мэрнэ хажыппыт онтон бу бүтэһиккэ кэлэннэр бу уларытаннар 11 киһилээх ветераннар уонна эр дьоннор диэн. Онуттан түгэнэн туһанан бу Таатта сире-уота оттон миигин уосынан Наарайын хайырбыт. Андросов биригер икките кыйа жуды. Икките кыйа жуды. Хасутка кайбыты. Колин оттон Таатталар өшө баады бэлэмнэммиттер дьэлэр уоттарыгар. Оннук хас биирдии кыайыыга биһиэхэ кыайыыны баҕарбыт дьоҥҥо бараларыгар махтанабын уонна да кэлэн иһэр саҥа дьылынан бараларын эҕэрдэлиибин. Махтал Кузьма. Ягодиттаҕаны табаарыспын кыайыытынан эҕэрдэлиибин. Оннуттан Нам улууһа мантан өттөн билиҥҥи туругунан хаамын күстээх хапсаҕадьыттар да улуус Нам буоллаайы. Оннук аха. Оннук. Дьэ, биһи Кузьма тылын өһүн иһиттибит. Кузьманы өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан Кырдьык даҕаны намнары эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ, бүгүн күннээххэ намнар оттон кыайдылар-хоттулар, кинилэр күннэр тыкта, кинилэр хаамый байанайдаах дьэ хапсаайдьыттар буоллулар. Онон күндү көрөөччүлэр, спорду таптаан, спорду тыктаан, куруук спорду кытта бииргэ буолуҥ. Оҕолоргут төрөппүттэргэ диэххин баҕаран, оҕолоргут хапсаайдыахтарын, тустуохтарын баҕара буолуохтан олох бобуман, наар оттон кинилэри өйөөн, поддержкалааҥ. Оннуттан Эһиниҥ бүгүн бигэ буолла спортивный комитет Дьулустан Захаров баргы оттон кэлэн иһэр хаҥа дьылынан этитигин истинигэ эҕэрдэлиибин. Оннуттан мантан спорт бу бырааһынньыктара өссө элбэхтик ыытыллыахтара. Бу спортивнай событиялары биһиги бас көс дьоннорбут көҥүллээбиттэрэ олус үчүгэй. Оннуттан биһиги туох баар спорту кыаллар булаҕына барын эһиэхэ быһа биэриигэ көрдөрө туруохпут. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкэҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдахта улуй, барыдын тулуһун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайада бэлэх омуктан саллыма, модун киэҥ санааннан самныма. Хайада бэлэх киһилиин харсыһан, саатар бэҥ чиэскин харыстан. Омугуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омугуҥ туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын.